Dzień dobry, szczęść Boże YouTubie. To jestem ja, Mikołaj, a to są te Simsy, gdzie ma miejsce ta nieprzeciętna patologia. Znowu nie mówię do siebie, mówię do czatu, który ze mną konwersuje na żywo na hitboxie. I nastąpiła taka sytuacja, może zaczniemy, bo to mogą być ostatnie momenty generalnie życia Gizda. Przed chwilą wyskoczyła wiadomość, że stary Gizd zbliża się do końca swojego życia. Także niech nie zmyli was jego uśmiech na pozornie młodej jeszcze twarzy, albowiem wiemy już, że to jego ostatnie chwile. Dziecko odchował, żona jeszcze młoda znajdzie sobie drugiego, także myślę, że nie ma tak źle. Generalnie baba to se zawsze poradzi, nie? Baby takie są, bo ona się jeszcze będzie cieszyła, jak on umrze, że sobie będzie mogła następnego wziąć. Takie są baby. Niech się nacieszą sobą. Dobrze, że młody on już jest taki samodzielny, nie? Pocieszne to jest, bo generalnie no... Ciekawe, czy będą chociaż... Witaj Maciej. Ciekawe, czy będą płakać, jak ojciec odwali kitę. Ale to jest ciekawe, nie? Bo matka się trzymie, spoko. A w ogóle młody poszedł do szkoły bez jedzenia. O, refuda. Ulala, voulez-vous. Fajny mają maras sam, nie? Cześć Diablo, witam cię. Syf jak... Ale stary jest bezpardonowy. Włazi normalnie do haźlika, jak babka się myje. Zrobił pewnie knuta, uwalił. Przynajmniej dobrze wodę spuścił. Weź to, wyrzuć, Menelu. Straszna rodzina, zapowiadali się tak dobrze. Byli tacy obiecujący. Ona sobie teraz muzyka z Pajacyk Challenge, już nie pamiętam. Wybaczcie. Ona jest zadowolona, nie? Ona wie co się święci. Patrzcie na to oblicze. Ona już wie, że stary kojfnie. To są właśnie baby. To będzie bardzo mizoginiczny odcinek, także środowiska mogą się oburzać. Wszystkie te tam, jak to się nazywa? Feministyczne. Przykro mi, ale takie są fakty. W ogóle niedługo będą dwie nowe ikony dla subskryberów, czyli aha, sytuacja w szkole. Czyli będzie ikona nutria z lasu, a drugą jeszcze wymyślam. Może macie jakiś pomysł na nową ikonę na czat? Dobra, synek w szkole tam udupił, żeby nie siupnął, żeby go nie udupili. No, niech się przyzna do pomyłki lepiej. Jeszcze mają bekę, nie? Jeszcze się... A, stary jeszcze w sumie jest całkiem na chodzie, nie? Jeszcze do roboty nawet, jak jeszcze do roboty łazi. A to jest w sumie ciekawe, ile on ma lat? Patrzcie, wydupił z domu, od razu się zrobił pogodny, nie? A to kochanka do niego szła, ale... To pewnie do niego, ale on akurat wyszedł i tak... się nie zsynchronizowali. Generalnie. Rzeźki w kroku, no. Jeszcze całkiem, patrzcie. Nawet jest szczęśliwy. Wzorowy obywatel, no. Robi do śmierci. Marzenie wszystkich polityków. Patrzcie. Jaka zdrowa sytuacja. Widzieliście?
Pozdrawiam widzów na YouTubie od Technooka, który pozdrawia was z czatu. Patrzcie jak w dupie, jakie ona ma bary. Bary. Bary losu. Starym, a ciekawe czy stary jeszcze może, nie? W sensie Spinay? tego łonego. Oh, Yabahorn! Baudaba Boondle! No, babka ma te łapy faktycznie jak Marit. Marit Bürgen. Björn Bürgenstrup, proszę pana. Dobra. Młodego nie ma, w sumie. Jak to mówią chłopacy z SAS, who does wins. A, ciulniemy jej jeszcze jednego bachora. A co tam? Jolo. Ona hajsie stary o kąpie. O, skarby, a może byśmy sobie tak jeszcze jednego zmajstrowali, co? Bo ten już jakiś taki zużyty. Idą do Dupzing-Zimmer. Verbereitung für Dupzing-Aktion. Dupzing-Bewegung. Telefon dzwoni. Nie patrzę na to. Ło, jak na końcu przyszarżował. Larkin, Shoot, Mom! Co to się stanęło? Pytam się. Flora. O co im chodzi? Ej, ale to w ogóle... Jakby ludzie tak pod kordłą się... To oni by się udusili. Co jest bez sensu. Stary zaś z tego. Spóźnienie do pracy! Ty głupia ciulo! Zamiast się dupcyć ze swoją, to do roboty raus. A on już ledwo. Do roboty! Wydupcą go z roboty. Idź! Idź! Idź do roboty! Miku. Yaniful, Sahibsa, Kane Moobsna. Jaki to jest debil. Wiffaloy Yerbik. Tenkwal. Jak mu skasować te pomysły? Boya. Shibs. Co za ciula z Godula. Znaczy, nie obrażając ludzi z Godula. Co sądzę o zbiórce pieniędzy na porno w kosmosie? Świetny pomysł, świetny pomysł. Sam bym się dorzucił, jakbym nie był taki biedny oczywiście. Także myślę, że... Bo pod wodą już chyba były, nie? Ale a w kosmosie? Albo nieważne. Ale to widzę pewne te... Czajcie ten brak grawitacji i te... Beczka. Cześć Dregu. O, starego wydupią z roboty. No, film wyjebany w kosmos. Ja. Genau. To lepiej tego nie idzie ująć chyba. Ale ciało jeszcze takie, nie? No, jeszcze nawet takich rozstępów takich nie ma jakichś wielkich. No, celulitu? Nie, no hopy nie mają celulitu. A wiecie czemu? Bo brzydko wygląda. Rekt. Ladies got wrecked. Kerba. Your bonds, your Aaaa.
How sweet! Niklaus i Marta jeszcze się nie znają. Marta? Jaka Marta? To jest Marta? Marta Małysz! Jako rubo żyć! Patrzcie! Beka, właściwie to... Stary do roboty, Raus! Ooh, oh. To już jest Alzheimer. Szkoda trochę hopa, bo taki był kiedyś... Ej, a idzie go wysłać na siłę do roboty? Tylko jak to zrobić? Bo on robi co chce, a ja bym go na siłę posłał do roboty, a wiem, że tak szło. Level 4, ja. Rewiry tak zwane. Ecik skończył na dziś ze szkołą. Na łagry. Sabao. W sumie jest fajne, młody przyszedł. Sam se robi obiad. No i spoko. No czy szali to i to. Ale stary do roboty powinien pójść. W ogóle oni mają durś święta. Fajnie w sumie tak. Święta cały rok. Młody se tam jakiś Mahlzeit, Essen. Ale z ryja trochę w ojca się wdał niestety. Widzieliście to? On jest pojebany. Jemu pierę do głowy. Ojcowska miłość. Ktoś do Pauliny dzwoni. Znaczy do Alicji. Bogusław Zuch. Ciekawe co z tego będzie. Zdradzanie jakieś wyczuwam. Czemu mają dinozaura na ścianie? Bo jest ładny. Hana. In the beige. Oh, ibagazi! Larnoy slosh, the noy markel. Grano sparev, Wissam. moo. Rebenina. Swafa. Oh, Nasine Pafarble. harpkazoi? Triple. Deeful. Pana Harnip. Tiful. Mwashupaza. Bwevko. Pando. Srogie piguły chyba były So. w użytku. Rona snowshoe? Both. Noi. Noi. Fras Bobsel. Chichi. Hish Bibsel Lagoosh. Moses. Sawada Habimi. Orb. Nurchel. Lumbuk Myrnawaj. Uh-huh. Yibs. No przedni humor, też tak myślę. Myślę... O, wyborne, wyborne. Filpa. Shursanitva. Wisub. Grouse Fredishay. Yoyam. Jojojo. Onto Jak Kaszubi. Jojojojo. Bwapso. Jojojo. A stary do roboty... Kuebus is over. Co? A beanie. Sharin. Roses. Flohane Compel Espa Scoob.
Nasine Indiana Jones Pafarble. przyszedł do nas do domu. Flari Griha. Galba Limna Glenk. Benesh. Apno Mafrispa. Sinabwa Kobib. Proszę pana, ale co pan robi w naszym domu? Prowess Fredishay. You Beppa. Albo dealer, albo kochanek, albo te dwie opcje w jednym. Tedu. Wallacharb Suza. Fareki Shep Marmu. Thinica. Ona chyba śpi. Pathargum. Podzielę się z nim genialnym pomysłem. Hibao. Fredoy Yabiba Squadzo. Smine, Zorpelhish. Pondo Quibs Bana Yen. A ty byś poszedł do pracy wreszcie, a mogłem go wysłać wcześniej. Ah, Glenohosie. Uh-huh. Ron Goya. Stary wyszedł. Yibs. Dupcing is coming. Wabarani Bayou. Cześć Diablx, witam cię. Diablx. Trudny nick bardzo do odczytania. Cruz. Eh? Diablx. Woda Beamy. Varpasa Kampo. Planide Veruda. Quofi. Dopki Payfin. Sinabwa Kobib. Duma Flizza. This is two. Firma energetyczna wyłączyła prąd. Oh. Garza. Fronga Gwis. Dens Doba. Trip. Ja. Ale jaja. Fronga. Blah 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 blah. Kurde, gdzie tu się płaci te rachunki teraz? Nie pamiętam. Chyba stary musi zrobić. Albo Yorib Tunba. Wabarani Bayum. Handolzer Pow. Pulain Nagalna. Ja pierdzielę, no trudno, będziemy bez prądu żyli. Spolip Lamena. Jasapa Frif. Flari Griha. Galba Limna Glenk. Benassa? Pirus Kansas. Gadka na podryw. Thinica Pathargum. Mablaf. Oh. Obero. Garibix. Szturm odcięty, no. Młody śpi, a matka tam zaraz będzie dupcing Zimmer zrobi z kuchni. Aha, coś... Oh, perfa fazoo. To je gej! To je normalnie gej! Pani! Może... Co tu się dzieje? Umfal, powiedziałbym. Klikając na skrzynkę pocztową, ja i no oni nie mają skrzynki pocztowej. Zwrot akcji. Zwyrtło. Jak... A ci też do wody. A jednak się kochają. Stoi przed domem skrzynka, a jest tutaj. W sumie można było płacić rachunki, nie? W ogóle młody wdupił do basenu, a niech se stary popływa też. To już jest jego końcówa, nie? Niech się populto jeszcze z synkiem. 360 noskop. On już tak troszkę tak się zaokrąglił. Teraz wygląda troszkę jak taki waleń. Taki spory waleń. Cześć Zirael, witam cię. Znaczy Zirael. Aleksandrze. Czy są cheaty na hajs? Są na pewno, we wszystkich częściach są cheaty na hajs. Myślę, że matka tam... Aha! A to tylko otwieranie lodówki. W ogóle wzięłabyś krowo, sprzątła to, bo jesteście... Jakie to są wieprze, normalnie babroki, ciarachy, lebry, najduchy, hachory, hadziaje. Weź zjedz se tego tosta i się obejsrej i się obrzigej. Normalnie za kara to mos. W dupie, no. Żerej. No w dupią zgerowane tosty.
Żerej to! Mog. Mog. Nie żerę. Dobra, wydupc to. W dupio! Nie smakuje. Patrz, czy będzie heft? Czy będzie heft? Oh, yow. O, idzie! Da kommt. Patrzcie, wzięli go, ale w dupio. Ona becy, ona już ślip to. Oh, yow. Ej, a stary osiągnął drugi poziom tej. Snaps. O! Bada. Wachuni. Uciuni? Ej, wdupiła wszystko. W sumie ja 3 dni temu zjadłem śledzia, co był 2 tygodnie przeterminowany. Także wszystko się da. Ale śledź to co innego, nie? Bo śledzia na przykład w Szwecji to mają taką potrawę, nie? Surströmming. I oni to generalnie jedzą śledzia takiego zgerowanego, przeterminowanego, sfermentowanego. Także spoko. Cześć Pawlos. Witam cię. Nawet się nie zeżigała. Cóż noc, a stary dali w basenie dupi. W badehale. Co mu się chce? Starsi ludzie nie mają już takiej krzepy. Richtig. Aha, to modemu się coś stanęło. Matka Tysz, namysł nad światem. Widzicie to oblicze, ona już tak... O, ja już mam dość. Mody tam... Waszt. Kaciulo, paciulo. Śpiewa piosenkę o paciuloku. Szczęśliwy się zrobił. Widzicie, jak człowiekowi niedużo trzeba? Cześć Chalderos, witam cię. Ino prysznic. Ja zaraz sam właża pod brauza, jak ino eci głos zwierzęta krauza. Taradadadadadadada, taradadadadada, ole. Patrzcie, jest co? Ona wymyśla teraz genialne rzeczy. I ona ma łydy w ogóle, masakra. Dobra, a idzie jeszcze zrobić... A, on też śpi. Jakiś dupcing. A mody już wstał. Aha? Huh? Oh, get up! Bethesda, get up. Co on robi? Ej, gdzie on idzie w tej piżamie w środku nocy? Co się dzieje? Skąd on tam tego tosta wziął? Co to jest za patologia? Ej. Zostawił go rano, Pado i... Wyszedł w środku nocy i wdupić tosta z... Tosty są jak wino, nie? Ja. Pewnikiem. No weź ten Ausguss wypucuj, bo to już wygląda, że się do tego nawet zżigać już żaden nie chce.
Odbicia w lustrze lepsze jak w GTA. Porządny hop, nie? Robotny, taki śląski synek w końcu, nie? Robotny, uczciwy, obowiązkowy. No, a roz do roboty nie poszedł, ale co to jest? To się każdemu zdarzy. Ej, a czemu matka śpi ze synem? Nie. Nie rozumie, co się sam dzieje. Patola, tłumacz. Bart, proszę cię. Daj pokój. Z takimi świństwami. Fajnie, nastąpiła tak zwana, już nawet nie wiem, czy to można nazwać separacja, to jest raczej jakaś... To już na dobrą sprawę ciężko powiedzieć, o co to łazi. Dobra, wyspani. Wszyscy głodni. Stara. Robisz obiad. Ma być pyszny obiad. Ryba z frytkami, proszę. Porcja dla rodziny. Już. Stary. Co ty tutaj robisz? Już jesteś wyspany. Koniec spania. Idź się umyj. Mody. Co ty, mody? Mody. Idź się wyjść. Cześć, Banboy, witam cię. Witam, Josia pytam, Kaja Grubiosz z kopalni bytom. Co on tam o chuju coś mówił? O, zobaczył ojca jak się mu... O. No idźcie, wyjście, Jezus Maryjo, w rodzinie wszystko... W rodzinie wszystko... Jo, jest z Bielszowic. O, pana! To witam. A pozdrawiam. To jest Patola, a przecież w rodzinie wszystko zostanie. No, proszę, obiadek dla rodziny. Elegantnie. Nie być ciarach. Zjedz to. Czy w Pszczynie, nie szczerzech nie był nigdy w Pszczynie, ale... No ale kiedyś tam się karna. Znaczy nie, że na kole, ale... Co blea w dupie? Ryba z frytami. Kto nie lubi Kto nie lubi ryby z frytami normalnie? To jest do mnie tak samo niezrozumiałe bez mała jak to, że są ludzie, co nie jedzą mięsa, nie? Nicht. Oops. Aruga. Nie! Obi! Nie! Obi! Nie! To śmierć!
Śmierć, matka, żygo! Ojciec umiero! Synek łobiot w dupio! Ojciec! Nie! Matka! Nie! Na kolana! Proś o życie dla starego. On ma żyć, on jest za młody. W prawdziwym życiu to też tak wygląda? Niklaus zaczyna pracę za godzinę, ale nie pójdzie, bo nie żyje! Nie zabierajcie go, panie, weźcie młodego, zrobimy się nowego. Ja miała być w ciąży, ja miała nowe urodzić. Pana, nie! Możecie na czacie wklejać miasta. I świeczki. Pana, nie róbcie mi tego! Nie bierzcie go ze sobą! Bethany. Ereshub? Oh, Wapana. Suna. No i co też... Strum. No bez jaj! Śmierć wzięła se książkę z półki w sypialni, siadła do stołu i będzie teraz czytać. Trzeba zadzwonić po Faroża. Nie, telewizja. Nie mogę. O Boże. A w prawdziwym... Czy w prawdziwym życiu też się tak dzieje? Stara ryczy, bo ojciec nie żyje. A śmierć słucha muzyki. Befalashorg. Oh, To się dopiero nazywa śmiercią za pan brat. No i co mogę powiedzieć? Tela! Bohop nie ma hopa. Została się teraz matką tak zwaną samotnie wychowującą. Trzeba iść do tego urzędu. Może jej przydzielą jakiś zasiłek czy psychlator dla matki samotnie wychowującej czy coś. Albo można zrobić sprytniej. Tak, to jest w ogóle Tygrysiak ma dobry pomysł. Jako, że teraz w domu są już ino 2 osoby, można, myślę, letką ręką sprzedać to łóżko. Bo już po prostu nie jest potrzebne. Teraz syn będzie spał z matką. Profit. To się nazywa, proszę państwa, jak to się nazywa? Przedsiębiorczość, gospodarność. Takie jest życie. Życie jest brutalne bardzo. Tylko teraz tak, trzeba zrobić 2 opcje. Albo ona musi iść do roboty, a że zamiast mózgu ma kukurydzę, to raczej to się nie uda. Albo znaleźć sobie właśnie bogatego hopa. Co będzie na nim? Może tego! Szybko za nim! Gipko, gipko! To będzie twój nowy hop. Ja już to widzę. Fajny, patrzcie, jeszcze lepszy od tamtego. Nie? Trochę jak Bonkol wygląda z profilu. To jest... Ooo!
Patrz jaki fajny. Idź za Riwej, co tam żałoba? Jako żałoba, dupc to. Żałoba to jest do frajerów. So. Ach, zo. Swarsbucketsoon. No, zagadali o czołgach, już się polubili. Lemphian Zerpa, Lahoin, Spabim. Cześć babas, witam cię. Wa Barleen. Shalbo. Wa Bara Rani. Umfra? Frobin Slibun, huh? On jest taki mały, czy ona jest tako dupno? Cześć Hazel, witam cię. A ona stoi na bursztajnie, znaczy na chodniku. Wasen ex Nurchel. Squaz Nurska. Canathoy? Mhm. Poznajmy się. Yabasani? Patrzcie jakim dobrze idzie. Stara się otrząsnęła. Cześć Oskarnek, witam cię. Rabla. Hayfin Quo. Stara się otrząsnęła po śmierci ojca. O, Slew Znaczy- Clave. Alicja jest w ciąży? Anatabo. Nopa. Stary spłodził i umarł. Jasapa. Axin Klabum. Trzeba szybko znaleźć ojca, to może być on. Zigluna Tweebs. Zaparo Pondal. Bruha Dalopa. Enloy? Aha. Sarpava? Aha. To jest tak patologiczna sytuacja, że pogrobowiec. Poma. Boże. Trudne sprawy. Bahira. Anatabo. Zemzatri. Nopa. Dobra, no trudno, stary kojchnął, ale to nie koniec świata. Nie, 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 nie. Naprawdę nie idź, nie idź. Nie idź, mój nowym mężu. Nie idź. Dida. Musimy- Flynn. Tuga? Oh. Zaraz, musimy pójść tutaj. Coś tu zaraz za tego. Tego łonego. Jaruk Kelka. Jow. Może to jest zaś gej. Jarbui. W sumie kolczyki nosi. Impal. Znaczy nie, że kolczyki inno tego, nie, że ino geje noszą kolczyki, nie, ale... Ale wiecie jak to jest. Rod. Może to być gej. Swaby, Lanzaya. Nieśmiały jest. I'll go. Nieśmiały jest, ale Busha. jeszcze pęknie. Sengula Betessa. Arveni Shop Shim Zubar. Huslek. Gadałem o miśkach. Thinica. Dinozaurach. Ha Hibanai. Bruhana. And Delo- Ruchana. Barovi Sense. Dobrze godo, babka. George Varicki. To do tego dążymy. Arvani Zanko. Chociaż nie, boję się następne dziecko urodzi. Może Shimmery matka samotna, Jabin dwójka Sausage. dzieci. Przecież to jest patowa sytuacja. Jabin. Wassen X. Thelma. Ah. Varudi Campol. Dibbo Wish Chupasa. Chupasa. Falanas Pitfall. Bivanj. Cebu. Sanzibi. Squamish Nabino. Fabisi Volner. Ale w ogóle najmniej śmiercią starego to się przeżył... To się przejął ten... Abasan. To się przejął mody, nie? Mody to w ogóle, nie... Mody to... Wydupił z doma... Ani się nie obejrzał. Suna. Oh, and Para. Ale ona tam ślip, to co ona tam robi? A nie, już mi przeszło. Powie się młodemu, że tata był bardzo chory i teraz będziemy mieli nowego, lepszego. O. Nie? Kaje Krauza ze starym. Stary chyba Kajś poszedł do ziemi. A nie! Sam Tuke jest Krauza ze starym. A ja... To jest SP świętej pamięci, a ja przeczytałem Niklaus Gist śpi. Muszę sobie światło oświecić. Czekajcie. Oh, Yatabu. Jest płynność?
Jest. Sobie dziubię oko tym mikrofonem zaraz. Oh, Mama D. Oh. Matka przy szerowaniu haźla się wspomniała, że ojciec kojchnął. Przykro sprawa. Nie. Pra. Patologia. Patolom pogania. Młody już wrócił, a ciekawe kiedy młody zapyta... Jaka jest młody? A, obiad jedzą. New sharp wiggle. Fwifa No, w sumie Bep Kubepa. już się chyba pożegnali z tym, że stary odeszł. Brunch Imbo. Odeszł im Heiliges... Zu Heiliges Reiches. Ale co tam leci w tym telewizorze, to jest po prostu... Cześć Pieroński Hanys, witam cię. No hica jest taka, że w Simsach aż nam kojchnął gist stary. I ostało się 2 osoby, a po giździe ostała się ino Krauza w kuchnie. Ale nowy poziom społeczny żeśmy wbili. Siema Michał, jak leci? Bardzo dobrze leci, no co mogę powiedzieć. Umarł mi tu stary. Głowa rodziny kojchła. To w sumie nie jest całkiem tak. Nie jest to zasadniczo nic dobrego. Ale nie byda ty śliptą. A idzie ta Krauza wynieść stąd. Uwolnij ducha w zaświaty. Nie, to niech zrobi mody. Wyryj epitafium. Szkoda, że cię tu nie ma. Czemu wcinasz węgiel? Stara ślipto! To jest tragedia. Ona za każdym razem jak będzie właziła do kuchni i ona zobejrzy ta Krauza z tym łonem, to będzie A młody rozbawiony! Jaki patus! O matrydy, co to tam się dzieje? A młody lacha, nie? No srogo. Baba bez bolca dostaje, tak, wiadomo. Cześć Sambur. Matka się nie przejęła. Dobra, uwolnijmy ducha starego w zaświaty i... Niech mu się darzy, tam kaj pójdzie. Kaj by to nie było. Czy na pewno chce to zrobić? A może by go jakoś tam... wskrzesić, czy coś? A, niech idzie. Żegnaj, Giździe, byłeś dobrym simem.
No i po starym. Krausa wydupcyć. Oh, Revuda. No i tyle, nie? Bo hopa nie ma hopa. Cóż. Tak to wygląda w tym świecie. Przynajmniej nie będzie teraz ryczała, jak wlezie do kuchni. Spektakularne to było. Nie powiem. Nieprzeciętnie. No i teraz generalnie plus jest taki, że mniej trzeba jedzenia gotować, nie? Jak stary wykitował. Są też zasadnicze minusy. Czyli, że w tym domu teraz nie ma ani jednej osoby pracującej. Po prostu... smutna sprawa. Pogoda walier taka, że żar z nieba, a nie, stara jednak ślip to dalej. O! Ktoś mnie dzwoni. Eliza Pancake chce do mnie przyjść. No, spoko, niech przyjdzie. Leci, leci, patrzcie, na winklu. Ua, wiraż. Bajtla mi odbiorą. Nie, no chyba nie odbiorą. Dobra, młody, weź tam. Ty, że jest taki rozbawiony, to... Powitaj sąsiadkę. Jaki on jest mały w ogóle. Yibs. Jebz. Ja tybu swoibef. Oni po rusku. Ja ciebie... Savrin lumish. Urno konzi. Christbaum w Antryju. I no to Christbaum tak z niemieckiego. Naszkryflane. Ale dobrze. Guapo Bora. Christbaum w Antryju. W Antryju na Byfyju stała szolka pełnotyju. Gelbador. Co ty młody No, nie polubią się. Szykuje się romans. Wow! Velpim. Jak? Nie wolno tak godać. To łożkliwości. To jest żadne fest. Ej, a tu mogą być związki? Czy dobrze niemiecki ogarniasz? Czy znaki zapytania? Czy znaki zapytania to już chyba zaburzenia osobowości. Deutsch nur wenig. Do starej piczy mody. Ale bez przesady. Wszystko ma jakieś granice. Dobra, kobito. Reparieren. Ja, no, bez to. Teraz mi gańba. Gang Albanii. Stara... Ej, ale czajcie taką sytuację w prawdziwym życiu, że... Siedzicie w domu, dzwoni do was babka, obca w zasadzie jeszcze, nie? I wdupia do chałupy i siada wam przed kąpem, nie? A wy... Co wy wtedy robicie, nie? I oby się zdziwił. Nie wiem jak wy. Ale to Simsy, to nie jest prawdziwe życie. Wbrew pozorom Simsy to nie jest dobry symulator prawdziwej rzeczywistości. Prawdziwa rzeczywistość to chyba pleonazm. To tak jak Ruby Rubas. Wiałbałbym listwę. A w ogóle najlepszy i tak ze wszystkich ozdób w domu jest ten mroczny prosiak tutaj. Z amnizji maszyna dla świń, nie? Dla świń, nie mi się to knoli. Tautologia. Zabrałem kabel od monitora. I udusił tą babę, ja? Plaskiego na twarz. Co ty kurwa robisz? No tak, najpierw szczelać, potem pytać.
Podejście istnie ala brudny Harry. Wydupc to... Kopnij, ej spoko. Idzie kopnąć Hasię. No i co? Wydupc to. Ciekawe sprawy. A w ogóle co tu w świecie widać? Tu by my się wprowadzili, ło. Szukamy potencjalnego męża. Oho, jaka czekoladka tutaj. To jest mój nowy mąż. To jest ten bąkol. Ej, a on wygląda trochę jak... Ej, podobny jest do starego. Nie? I no trochę mu taki nos baży jak Żyd. A może stary wcale nie kojchnął? I to są wszystko mafie, służby i loże. Ale może też z drugiej strony nie. Kto to wie? A co ta baba tu robi? Weź, nie śpi, w ogóle niedługo się pieniądze skończą, bo... Weź ją... Obraź. Albo nie. Nie obrażaj jej. Niech najpierw jej ponarzeka na problemy. A potem niech ją obrazi. Smurgus. Turupquink. Smurgus. Olivar. Oh, Nabaquink. Arveni. Bars. A i skumplowały się nawet. Numerface. A Bempi. Rashu. Winup. A nie widzicie tej opcji, ale pojawiła się tu opcja próbuj flirtować. Xanahoy. Sigluna. Makosa. Shinoy. Oh. Co tu się robi? Baba odrzuciła moje zolity. To może chociaż wspólnie spędzimy czas. Młody będzie miał dwie mamusie. Co takie postępowe zachodnioeuropejskie, nie? To czemu nie? Frickanay Wrangler. Laba. Frickin' nailing. Yes, Shoba. Awabin. Shusha. Stulaniumfkal. Narshkal Smiba. Muszę już iść. A ta jest dali tak ostropiono. Jej czachopa, bo ona się wykończy i to już nawet nie idzie ino o to, że baba bez bolca dostawo do głowy. Młody jest zdecydowanie mniej przejęty tą sytuacją. Cześć Dariola. Sztucznego niech kupi. Dariola, wiesz co sam się działo, normalnie stary kojchnął. Masakracja. Młody szuka. Młody szuka nowego ojca w basenie. Może ma nadzieję, że jego nowym ojcem będzie Neptun, król mórz. Nie.
Dobrze, że umarł. Identyczne epitafium mu napisałem na grobie. Znaczy na tej krauzie, co go do niej wsypali, bo nawet mu pogrzebu nie zrobili normalnego. Troszkę lipa. Młody to jest zdecydowanie taki nowy Ferdynand Magellan. On myśli, że jak będzie pływał w tym basenie, to może odkryje jakiś nowy ląd. Co myślę, że może mu się nie udać generalnie. No ale trzymajmy za niego kciuki. Szczególnie, że pływa w kubotach. Młody stracił kręgosłup moralny. Całkiem. O Boże. Wziąłby matkę, pocieszył. Niech idzie, śpi razem z nią. Może czeka na drabinkę. A, nie umiem wyleźć bez drabinki, to im nie jest potrzebne. O, witaj Wrzasku, żywiciel rodziny, właśnie. Żywiciel rodziny to jest bardzo ważne. Sehr wichtig. Młody zmęczony. Zalegnie z matką w łożnicę. Wow, jak przyspieszyło tempo. Młody myśli o założeniu chyba hasioka na łeb nauczycielowi. Dobra, dajmy im na razie, że tak powiem, dajmy im żyć. Zapiszmy tutaj pod tytułem RIP. I generalnie w tym momencie żegnam się z widzami YouTube'owymi, którzy nie mieli okazji oglądać tego na żywo i którzy oglądają to po czasie na YouTubie. Także niech Ecik spoczywa w spokoju.